إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, dan nou dernie leson, nou ti aprann dan ki fason nou bizin amenn iman an Allah. Nou dir nou bizin amenn iman an Allah dan lesans ki nou fer linisite d'Allah, nou realiz tawhid, nou realiz tawhid. Alor, tawhid an limem, se pa kouma boukou bann dimoun krwar ki sa se enn group ki zot non sa. Non, tawhid se samem pli gran ibadat ki enn dimoun li ador Allah subhanahu wa ta'ala par sa. Sa li donn Allah subhanahu wa ta'ala so drwa ki li merite. Alor, lemo tawhid vedir fer Allah vinn enn. Fer Allah vinn enn dan so ibadat, fer Allah vinn enn dan so rububiyya, savedir ki li tousel kree, li tousel propriyeter tou kiksoz, li tousel ki kontrol tou kiksoz, li mem ki donn nou tou nou bann nesesite, et cetera. E nou fer Allah vinn enn dan so bann non e so bann atribi. Alor, sa se vre signifikasion di mo tawhid. Alor, se enn parmi bann pli gran ibadat, kouma nou trouve, ki nou sipoze fer pou Allah. Alor, so tradiksion, nou dir linisite, hein, nou fer Allah vinn enn. Alor, ki vedir tawhid? Tawhid vedir krwar dan Allah ki li enn, li inik, pena nanye ki parey ou egal ou sanblab a li. Savedir Allah li inik, li enn sel, e pena personn ki parey, ki egal a Allah subhanahu wa ta'ala. Eski li inportan pou aprann tawhid? Definitivman, li tre inportan pou ki enn mizilman li aprann konsernan tawhid. Parski kifer? Parski kifer nou aprann, hein, kifer nou bizin aprann tawhid? Dan sa size la, nou gagn enn konesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, e li bien inportan ki sak imin ena konesans konsernan so Kreater. Alor, pena dout ki enn mizilman, li pa gagn drwa pa konn Allah. Enn mizilman, li bizin amenn iman an Allah avek konesans. Li bizin amenn iman an Allah avek konesans. Pou samem ki Allah Rabbul Alamin, li dir, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Gagn lakonesans ki Allah Rabbul Alamin, li tousel ki merit adorasion, pena personn ki merit adorasion eksepte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou bizin ena konesans lor Allah. Zordi, boukou dimoun, akoz zot pa konn Allah, lerla mem ki ou trouv dan bann moman difisil, zot kit Allah, zot al avek bann lezot. Me si enn dimoun li aprann konsernan Allah, li konn bann kalite ki Allah ena, bann kapasite ki Allah Rabbul Alamin ena, definitivman, sa pou fer li, so leker touzour atase avek Allah. Li pou touzour depann lor Allah, li pou touzour dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski li pou kone ki Allah Rabbul Alamin, li le ris, hein, li kapav donn li ninport ki kiksoz ki li ena bizin. Li selwi ki ena kapasite lor tou, Al-Qadir, ki ena kapasite lor tou kiksoz. Alor, li pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala san okenn ezitasion, e anmemtan, li pou ena tou lespwar ki Allah Rabbul Alamin, selwi ki ena kapasite lor tou kiksoz, li pou donn li seki li pe demande. Alor, kan nou aprann tawhid, ki ariv nou lamour pou Allah? Alor, ki ariv nou lamour pou Allah kan nou aprann tawhid? Definitivman, enn dimoun, kan li aprann tawhid, alor sa fer so lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala ogmante, parski atraver sa size la, nou trouv bonte Allah. Alor, kan nou aprann konsernan tawhid, nou dir tawhid, li konpoze de trwa brans, hein, tre inportan, tawhid al-uluhiyya, nou aprann ki Allah Rabbul Alamin, li tousel ki merit tou ibadat. Tawhid ar-rububiyya, se Allah Rabbul Alamin, li tousel li kreater, li tousel li propriyeter, li tousel li administrater, li tousel ki donn nou tou nou bann nesesite, li mem ki donn maladi, li mem ki donn gerizon. Hein? Alor, nou konn bann kapasite Allah, nou konn bann kapasite Allah, e anmemtan, nou, tawhid al-asma wa sifat, savedir nou fer Allah vinn enn dan so bann non e so bann kalite. Allah Rabbul Alamin, li ena plis ki 99 non, pou nou konprann. Alor, sa bann non la, definitivman, se bann kalite ki Allah ena sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki trouv tou. Allah Rabbul Alamin, li tann tou. Allah Rabbul Alamin, li le ris, hein, li posed tou kiksoz. Hein, pena nanye ki existe eksepte se li ki propriyeter. Allah Rabbul Alamin, li kontrol partou. Alor, tou sa bann kalite ki Allah Rabbul Alamin ena la, sa bann non ki ena osi. Alor, li fer nou gagn lamour pou Allah, parski nou kone ki Allah Rabbul Alamin, parmi so bann zoli nom ki ena, se li Al-Karim, selwi ki zenere. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li At-Tayyib, hein, li bon. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li Al-Barr, hein, li bon. Tousala, se bann zoli nom ki Allah Subhanahu wa Ta'ala ena. Alor, definitivman ki pous nou pou nou kontan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sirtou ki nou kone Allah Rabbul Alamin, li Al-Ghafour, Ar-Rahim, selwi ki ena boukou pitie, hein, li kontan pardone. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li Al-Halim, li pa trap nou kouma nou dezobeir, me li donn nou letan pou nou retrakte, pou nou retourn ver li. Alor, tou sa bann zoli nom ki Allah Rabbul Alamin ena la, definitivman, li fer enn dimoun kontan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, kan nou aprann tawhid, ki kalite panse nou gagne lor Allah? Alor, definitivman, enn dimoun ki, kan li pou aprann koumsa tawhid, li pou ena enn bon panse lor Allah. Parski li kone ki Allah, li Al-Qadir, li selwi ki ena kapasite lor tou kiksoz. Allah Rabbul Alamin, li selwi ki ena boukou pitie pou nou. Alor, kan nou kone nou ena enn Rab ki ena boukou pitie pou nou, hein, li zanti, li Al-Latif, hein, li selwi ki ena kapasite lor tou kiksoz, hein, li Ash-Shafi, selwi ki geri. Alor, toultan nou pou ena bon panse lor li, dan ninport ki bann problem, bann difikilte ki enn dimoun li pou ladan, alor li pou touzour pans Allah e li pou retourn ver Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, kan nou aprann tawhid, ki bann parol nou pou prononse konsernan Allah? Alor, li normal, kan enn dimoun li pou aprann tawhid, li pou pronons bann bon parol, li pou koz bann bon parol konsernan Allah. Enn dimoun ki konn Allah, definitivman, li pou ena respe pou Allah, parski li kone ki Allah Rabbul Alamin, li Al-Aziz, li pwisan. Allah, li Al-Akbar, selwi ki li pli gran ki tou, Al-Kabir, selwi ki pli gran ki tou. Alor, pena dout ki tou sa bann gran kalite ki Allah Rabbul Alamin ena la, li pou fer nou respe li. E anmemtan, nou pou koz bann bon koze lor li, parski Allah Rabbul Alamin, li bon. E li fer tou seki bon. Allah Rabbul Alamin, li fer tou seki bon. Pena nanye ki Allah Rabbul Alamin li fer pou nou, exsepte ki ena dibien pou nou ladan. Allah Rabbul Alamin, li kapav kre lebien e lemal, me sa bann lemal ki li finn kre la, alor, swa li demann nou pou nou abstenir de li, kan nou abstenir de li, ena dibien pou nou. Oubien si nou afekte par sertin bann lemal, atraver sa, Allah Rabbul Alamin, li pirifie nou. Alor, dan tou lemal ki Allah Rabbul Alamin finn kre, kone ki ena dibien pou nou. Alor, enn dimoun ki konn Lekreater kouma bizin, definitivman, li pou pans bon lor Allah e li pou koz bon lor Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eski nou andrwa koz konsernan Allah san ki nou ena konesans? Alor, pena dout ki larepons se non, nou pa gagn drwa, parski li enn gran pese sa, ki Shaytan, li touzour pous bann dimoun, ordonn bann dimoun pou fer sa travay la. Setadir, enn parmi bann gran pese sa. Enn parmi bann gran pese, koz konsernan Allah san konesans. Enn dimoun, li koz lor Allah kiksoz ki li pa kone. Hein, li koz bann koze ki li pa kone lor Allah. Allah Rabbul Alamin, li mem li dir, parmi bann parol ki Shaytan, li fer, bann aksion ki Shaytan fer, Allah dir, "وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون." E zot dir lor Allah bann kiksoz ki zot pa kone. E Shaytan, li fer sa travay la. Li touzour fer waswasa avek bann dimoun pou zot dir bann parol ki Allah Rabbul Alamin, enn, li pa kontan, definitivman, tou bann pese, hein, tou bann aksion satanik, Allah pa kontan. E anmemtan, sa bann parol la, definitivman, li pou bann parol kot bann dimoun zot pou mal parl Allah. Hein, par exanp, si enn dimoun, li atribie zanfan avek Allah, kouma sertin bann dimoun fer. Hein, zot dir, par exanp, sipa Isa, hein, le Fils de Dieu, oubien Ozeir, le Fils de Dieu. Alor, tou sa bann parol la, se bann parol grav, hein. Bann dimoun pe koz lor Allah bann kiksoz ki zot napa gagn drwa. Parski Allah Rabbul Alamin, bann konn tre bien, li pa zanfan personn e li pa gagn zanfan. Allah Rabbul Alamin, li pena zanfan li. Allah, li pena ni konpagn, ni zanfan. Alor, atribie zanfan a Allah, se koz konsernan Allah san konesans. Se koz konsernan Allah san konesans e li konsidere kouma enn gran pese ki Shaytan le modi, hein, li pe invit bann dimoun. Alor, pena dout ki enn mizilman, li inportan ki li aprann konsernan Allah, li konn Allah, afin ki li pa koz bann koze ki pa bizin lor Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, sa se nou leson konsernan tawhid pou azordi. Konsernan fiqh, nou ti pe koz lor ghusl. Alor, an bref, nou dir, enn dimoun li fer ghusl, li fer niyat, apre ki li anlev tou bann kiksoz ki anpes dilo tous so lekor, li fer niyet, li rant dan delo, li sorti, par exanp, li plonz dan enn pisinn, li sorti. Alor, so niyet, avek so niyet rousal, so rousal konte. Me dapre prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn explike, alor enn dimoun, li lav so pwagne an premie, answit li lav so parti prive. Kan li fini lav so parti prive, li lav so lame. Lerla li fer wazou, parey kouma li fer wazou pou swalat. E kouma li fer wazou pou swalat, malgre ki nou pa ankor aprann konsernan wazou, savedir, nou lav nou pwagne, nou met delo dan nou labous, dan nou nene, answit nou lav nou figir, nou met delo dan labous, dan nene. Nou pran delo la, enn sel kou nou met dan labous avek dan nene trwa fwa, nou lav nou figir trwa fwa, nou lav nou lame ziska nou koud trwa fwa, kote drwat, answit kote gos. Nou fer masaz latet, nou avoy nou lame ziska par deryer, nou retourne, apre nou fer masaz nou zorey avek nou de ledwa. Answit, lerla nou lav nou lipie. Alor, dan rousal, ou kapav pa lav ou lipie, ou fini fer sa, lerla ou lav ou latet. Ou lav ou latet, lerla ou lav kote drwat, lerla ou lav kote gos. Alor, lerla kan ou fini, ou rins ou lipie, ou sorti. Alor, sa se rousal Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kouma nou trouve, nou dir bismillah, savedir bismillah, akoz nou ena pou fer wazou ladan. Alor, avan nou fer wazou, nou dir bismillah. Nou lav nou de lame ziska pwagne trwa fwa. Nou lav nou parti prive avek lame gos, alor sa li sunna, nou servi lame gos. Nou netway nou lame gos e nou lav li bien prop avan ki nou kontign fer rousal. Alor sa nou pe koz kan enn dimoun pe pran avek enn resipian pe bengn. Me si li pe deza, delo pe koule, alor li vinn pli fasil. Nou fer wazou, kouma nou fer wazou pou swalat, exsepte ki nou kapav pa lav nou de lipie. Nou fer delo ariv ziska rasinn de nou seve par frot nou latet avek nou bann ledwa. Alor, kan nou lav latet, nou frot nou latet pou ki sa delo la ariv ziska nou rasinn. Nou zet delo lor nou latet trwa fwa, nou zet delo antie nou lekor, savedir nou koumans par kote drwat, answit nou lav kote gos. Alor, nou lav nou de lipie. Alor, bann masala, bann kiksoz ki konsern, bann lalwa ki konsern rousal. Kan nou bengne, nou lav nou kote drwat an premie e answit nou lav kote gos. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan tou so bann pirifikasion, li ti pe koumans par kote drwat, answit li koumans kote gos. Alor, toultan, dan tou nou bann pirifikasion, ki li swa wazou, ki li swa rousal, alor, li bon ki nou lav kote drwat avan, answit lerla nou lav kote gos. Si nou pe bengne dan enn saldebin ki bien ranferme e ki personn pa pou trouv nou, nou gagn drwa bengne ni. E nou gagn drwa tir tou nou linz lor nou, parski personn pa pe trouv nou. Alor, kifer enn dimoun li met enn linz ki kouver so awra kan li pe bengn an piblik, pou ki dimoun pa trouv so awra, sa tou. Alor, parey kouma si enn dimoun, enn misie, li pe al naze an piblik, alor li normal, li bizin kouver so awra, pran depi so lonbril ziska so zenou. Me si li pe fer rousal an prive, savedir kot personn pa trouv sa dimoun la, alor li kapav tir tou so linz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn dimoun irine dan plas kot li pou bengne. Alor, dan plas ki li bengne la, alor li pa irine la, me li al irine dan twalet, answit lerla li vinn bengne. Alor, normalman, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena later anba. Alor, kan enn dimoun li pou irine dan later, sa lirin la pou res ar limem. Me si ena bann drin, bann drin ki fer li ale, alor li vinn makrouh, li res touzour makrouh, enn kiksoz ki detestab. Alor, meyer ou fini fer ou twalet, answit lerla, ou vinn bengne. Koumsamem, kan nou fer rousal, li pa rekomande ki nou fer fas kibla. Ena dimoun krwar ki kan fer rousal, bizin vir dan direksion kibla. Alor, pena okenn rekomandasion, parski pena okenn hadis ki ansegn sa kiksoz la. Mem o koumansman nou rousal oubien toutlong nou rousal. Ena enn konsepsion ki dir ki pandan ki nou pe fer rousal, nou bizin touzour kouver nou parti prive. Me sa, li pa vre. Ena dimoun krwar ki pandan ki nou pe fer rousal, nou parti prive bizin touzour res kouver. Lerla zot met enn latwal ant zot lonbril avek zot zenou, zot bengne. Alor, pa neseser sa. Pa neseser sa, parski, bazan lor bann prev, nou trouv ki bann profet mem ti pe bengne ni, e mem Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor bann hadis, nou trouv ki li ti pe bengne ni. Kan nou fer rousal, fodre pa nou gaspiy delo. Pa zis rousal, mem wazou, e mem dan tou nou bann kiksoz ki nou servi delo, fodre pa nou gaspiy delo. Nou servi enn kantite rezonab ki pou sifi pou pirifie nou san ki nou fer gaspiyaz. Alor, Ena bann dimoun, parfwa, zot rant dan saldebin, zot res begne, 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 delo res ale, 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 ale. Alor, sa, li pa korek. Sa, se gaspiyaz. Alor, kan ou begne, ou bizin bengn avek enn kantite delo sifizan. Alor, parfwa, li vre, me delo la, bon, ou res anba sa, me fode pa ou gaspiy delo. Kan nou fer rousal, nou bizin mouy nou lekor an antie avek delo e pa neseser ki nou servi savonet. Alor, rousal, se ou mouy ou lekor partou. Ou servi savonet, ou servi sanpwin, tousala, li pa obligatwar sa. Alor, si enn dimoun li servi, pena problem, li gagn drwa. Me selman pa krwar ki si pena savonet, si pena sanpwin, ou pa kapav fer rousal. Non. Rousal, se enn fwa ou fer delo tous ou lapo antie, ou lekor. Pandan ki ou fer rousal, pena okenn dwa spesifik pou lir kan nou lav bann diferan manm de nou lekor. Alor, kone ki, kan ou pe lav bann manm, ou pena okenn dwa spesifik, kouma dan sertin bann liv ena, sa, tousala, napena dan bann hadis otantik. Sa, se bann kiksoz ki dimoun finn invante. Alor, pena okenn dwa spesifik pou lir, pou lav bann manm. Ena enn konsepsion ki dir ki enn tifi bizin met li dan enn pozision asize kan li begne. Me sa, li pa vre, parski li pa baze lor okenn prev otantik. Alor, enn tifi oubien enn garson, toulede kapav begne e zot pe deboute zot begne. Pena okenn hadis ki mansione ki madam bizin asize kan pe begne, non. Alor, ninport kisannla ki pe pran enn bin, enn garson oubien enn tifi, toulede zot kapav pran li dan pozision deboute, alor li pa enn problem. Pou ki bann lokazion li sounna ki nou fer rousal? Ki bann lokazion ki rekomande pou fer rousal? Alor, avan rant dan leta ihram pou al hajj oubien oumra. Alor, enn dimoun ki pe al oumra oubien pe al hajj, normalman, li met linz ihram. Avan ki met sa linz ihram la, li sounna pou pran enn bin. Li sounna pou pran enn bin, ki li swa enn misie oubien enn madam. E koumsa mem, avan rant dan Makka pou fer oumra, hein, pou fer hajj oubien oumra. Alor, kan rant dan Makka, li sounna apre ou fer ou vwayaz. Alor, kan ou rant dan Makka, ou pran enn bin, lerla ou al fer ou hajj oubien ou al fer ou oumra. Koumsa mem, li sounna pou begne kan ou finn bengn enn mayat. Si ou al bengn enn mayat, alor kan ou fini bengn enn mayat, li sounna pou ki ou pran enn bin osi. Koumsa mem, apre anter enn moushrik, hein, si zame enn zanfan, li rant dan Lislam, so paran ankor, hein, dan so bann paran ankor ena bann moushrik, alor li mem li al anter li, alor kan li fini anter li, alor li al pran enn bin. Hein, par exanp, Ali radiallahu anhu, kan ti al anter so papa, Abu Talib, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn li pou pran enn bin. E koumsa mem, apre regagn konesans. Hein, kan ou tom san konesans, kan ou gagn konesans, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ki ti pe perdi konesans, ti pe pran enn bin. Hein, alor, si enn dimoun perdi konesans, li sounna, li pa obligatwar pou li pran enn bin. Koumsa mem, rousal pou Eid ul-Fitr e Eid ul-Adha. Alor, pou sa de Eid la, li sounna, li pa obligatwar pou ki enn dimoun li pran enn bin. Hein, li pran enn bin avan li al namaz Eid, oubien avan li al namaz Bakrid. Kanta bann lokazion pou lekel rousal li obligatwar, parmi se rousal pou Jouma. Apar sa, ena bann lezot lokazion ki nou pou aprann apre. Alor sa li madrasa la, kouma nou kone, se pou bann zanfan sa. Se pou bann zanfan, me vi ki sa leson la, li pa zis pou bann zanfan, me pou tou bann ki vinn nouvo a Lislam. Alor, kone ki ninport kan enn misie, li finn gagn relasion avek so madam, alor, kouma finn ena lamwin penetrasion, kone ki rousal vinn obligatwar. Finn ena ezakilasion oubien pa finn ena ezakilasion, kone ki rousal obligatwar enn fwa ki ena penetrasion. Si pa finn ena penetrasion, me selman finn ena ezakilasion, la osi ena rousal. Sa enn rousal avek sak ezakilasion selman, oubien avek penetrasion, mem pa finn ena ezakilasion. E koumsa mem si enn dimoun, li finn fer enn wet dream. Alor, sa dimoun la, kan li trouv ki so linz finn mouye, alor li kone ki li fer enn wet dream, alor li oblize fer rousal. Li oblize fer rousal. Li mazine ki wet dream li fer oubien pa mazine, enn fwa ki kan li leve gramatin, li trouv ki so linz mouye, alor li bizin fer rousal. Li bizin fer rousal. Me si li pipi lor li, sa li zis rins li. Me nou pe koz, sa si li finn ezakile. Alor sa li aplike pou bann misie, osi bien pou bann madam. E koumsa mem bann madam, kan zot haid termine, kan zot haid termine, alor kan zot haid termine, zot oblize fer rousal. E koumsa mem pou bann madam ki zot gagn nifas, e apre zot fer lakousman, alor kan zot nifas termine, alor zot ti parey, zot fer rousal. Zot ti parey, zot fer rousal. Alor sa se bann rousal ki obligatwar. Sa se bann rousal ki obligatwar lor enn personn. E li bon ki nou atir latansion ki ezakilasion, fodre ki li bizin avek, kan nou koz ezakilasion, li bizin pa enn fason ki enn dimoun li malad. Me fodre ki li enn fason ki li dan enn leta ki li bien. Alor, si enn dimoun li bien, li inn ezakile, alor so rousal kase. Me si enn dimoun, par exanp, enn par maladi, sa pe sorti, alor sa, li pa kas so rousal. Sa, li pa kas so rousal. Pou ki bann lokazion li pa sounna pou nou fer rousal? Alor, si enn dimoun fer hijama, li pa sounna, hein, hijama, se fer cupping, pena pou fer rousal. Kan enn dimoun ankoler, li pa rekomande pou fer rousal. Kan enn dimoun pe fer tawba, alor, pa neseser fer rousal pou fer tawba. Ou kapav fer tawba san fer rousal. 15em nwit Shaban, oubien lanwit Al-Qadr, oubien 9em nwit Zulhijja, oubien lematin 10em Zulhijja a Muzdalifa, oubien mem avan bat Jamratul Aqaba le 10 Zulhijja. Alor, tousala, se pa bann moman ki rekomande pou fer rousal. E koumsa mem avan rant Madina, li pa rekomande. Avan fer Salatul Istisqa, avan Salatul Kusouf, oubien kan divan soufle avek violans, oubien avan ki met enn linz, enn nouvo linz, enn linz nef, oubien apre ki finn retourn depi enn vwayaz, alor tousala, se pa bann kiksoz ki fer rousal vinn obligatwar, ni rekomande. Li pa ni obligatwar, ni rekomande. Me si enn dimoun li anvi pran enn bin, enn bin, li pe pran enn bin koumsa, savedir, pena okenn problem. Kan nou dir enn rousal obligatwar, oubien enn rousal ki rekomande, sa rousal la, li vinn enn ibadat ki li gagn rekonpans pou sa. Li vinn enn ibadat ki li gagn rekonpans pou sa. Me si enn dimoun anvi pran bin, li gagn drwa pran bin ninport ki moman. Enn bin pou rafresi li, alor li pran enn bin pou li rafresi li ninport ki moman. Me pou gagn rekonpans, se zis bann moman ki rekomande, oubien bann moman ki obligatwar pou nou fer rousal, se zis sa bann moman la ki nou gagn rekonpans kan nou pe pran sa bin la. Hein, la pe fer so. Ou'nn sorti travay, ou'nn vini, ou'nn transpire. Ou pran enn bin pou rafresi ou. Alor, sa bin la, li pa obligatwar lor ou, ni li rekomande lor ou. Me se enn bin ki ou fer li, hein, pou santi ou alez, pou santi ou alez. Me lasharia pa finn demann ou pou fer li. Lasharia pa finn demann ou pou fer li. Si ou pa'nn fer li, ou pena nanye ki ou finn perdi. Me definitivman, si ou ena loder avek ou, alor lasharia pa permet ou pou gard loder avek ou. Alor la, dan sa ka la, li kapav vinn rekomande pou anlev sa loder ki ena avek ou la. Hein, li vinn rekomande, parski fer, parski pou anlev sa loder ki ena avek ou la. Me si zis ou transpire san ki ou transpirasion pe santi, alor li pa obligatwar ni rekomande, me se zis a ou, ou swazir. Si ou anvi pran enn bin, li pa enn problem pou pran enn bin. Alor sa se enn tipe konsernan bann regleman de rousal. Inshallah, dan nou prosenn leson, nou pou aprann an detay konsernan wazou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. An se ki konsern bann adab, alor, nou finn koumans koz konsernan bann adab de nou labiyman. Alor, dan nou dernie leson, nou ti koz konsernan bann linz ki permisib pou nou mete, bann linz ki pa permisib, et cetera. Azordi, nou pou aprann bann adab kan nou met linz e retir linz. Kan nou met linz e nou retir linz. Alor, kan nou port enn labiyman, nou koumans par kote drwat. Ninport kan nou pe met nou linz, enn semiz, enn pantalon, alor nou met kote drwat an premie, lerla nou met kote gos. Hein, sa li sounna pou nou met kote drwat, answit nou met kote gos. E dwa ki sounna, hein, pou nou lir kan nou finn met enn linz, nou dir, "Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa." Hein, tou louanz a Allah, selwi ki finn donn mwa sa labiyman la, sa linz la, e li finn akord mwa li, li finn donn mwa li, san okenn pouvwar ni lafors de mo par. Se Allah Rabbul Alamin ki finn akord mwa sa kom enn faver de so par. E koumsa mem, li sounna, kan nou pe retir nou linz, a sak fwa ki nou tir linz, nou dir Bismillah, hein, au nom d'Allah. Alor, li inportan sa dwa la. Kone ki kan ou tir ou linz, ou dir Bismillah, sa vinn enn baryer, enn parda ant ou avek regar de bann zinn. Zordi zour, boukou dimoun pa fer Bismillah kan zot tir zot linz. Alor, lerla mem ki boukou bann zinn kapav atire par zot, lerla mem ki nou trouv boukou bann zenn, mem bann gran, ou trouv zot gagn zinn. Ou pa kone kouma gagn zinn. Li pe krwar dimoun fer mesanste lor li. Pa neseser dimoun fer mesanste lor ou. Parfwa, se par ou neglizans ki ou ena de ou par, hein, ou pa fer Bismillah kan ou tir ou linz, ou rant dan twalet, ou pa fer bann dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hein, bann dwa de proteksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Lerla kan ou atake par zinn, ou avoy tor lor dimoun. Alor, se ou neglizans. Alor, fodre pa enn dimoun, li neglizan dan sa kote la. A sak fwa ki nou tir nou linz, nou dir Bismillah. E dwa ki sunna pou nou dir kan nou met enn nouvo linz, hein, kan nou met enn nouvo linz lor nou, nou dir, Allahumma lakal hamd, o Allah, tou lwanz pou twa, anta kasawtanihi, se twa ki finn donn mwa sa labiman, se twa ki finn abiy mwa. As'aluka min khayrihi wa khayri ma suni'a lah. Mo demann twa tou bann dibien ki ena ladan, e tou bann dibien ki sa finn et aranze pou sa. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. E mo sers proteksion avek twa kont lemal ki ena dan sa linz la, e bann lemal ki sa finn et fabrike pou sa. Alor, kouma nou trouve, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou dimann tou dibien e pou sers proteksion kont tou bann lemal ki ena dan bann nouvo kiksoz ki nou gagne. Alor, pa zis pou linz, me tou kiksoz ki nouvo. Alor, nou dimann Allah pou ki li, ben, fer nou gagn bann dibien ki ena ladan, e nou sers proteksion avek Allah kont tou bann lemal ki ena dan sa kiksoz la. E sa, li aplik mem lor nou transpor, hein, lor tou bann kiksoz. Dwa ki sunna pou nou lir kan nou trouv enn nouvo vetman lor nou frer. Alor, kan nou trouv enn dimoun, li met enn linz ki nef, nou dir, ilbas jadidan, wa ish hamidan, wa mut shahidan. Alor, met linz ki nef, e viv enn lavi glorie, e mor kom enn shahid, e mor kom enn shahid. Alor, sa se bann dwa ki normalman nou dir a bann dimoun ki met enn linz ki nef. Alor, kouma nou trouve, nou din al-Islam, se enn din ki finn ansegn nou tou kiksoz, hein, mem kouma dormi, kouma leve, hein, kouma met linz, kouma tir linz, ki bann kiksoz ki nou bizin fer kan nou pe met linz, et cetera. Alor, sa montre ki nou din, se enn din ki vreman li konplet, akoz samem ki nou dir, nou din li deza konplet. Nou pena pou azout nanye. Nou pena pou azout nanye, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou kiksoz ki bizin fer pou rapros nou avek Allah, li finn ansegn nou. Alor, fodre pa nou invante par nou. Lerla mem ki bann dimoun tom dan bann bida, dan bann inovasion, e sa, li anpese dan Lislam. Alor, pena dout ki, kouma nou trouve, savedir bann regleman la, li bien sinp, li bien kler. Alor, nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li touzour ed nou pou nou met an pratik bann sunna, bann pratik, hein, de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pena dout ki ena boukou bann azkar ki nou finn sit li koumsa. Sa bann azkar la, ena bann liv spesial ki inn ekrir tou sa bann azkar la ladan, avek so transliterasion, avek so tradiksion. Alor, li inportan, hein, zot retourn ver biro Al-Huda wa Nour, zot kapav gagn sa liv, liv la mem apel Azkar, hein, liv la apel Azkar. Alor, ladan, ou pou gagn tou bann azkar, avan bann kiksoz e apre bann kiksoz, avek so arab, so text arab, avek so transliterasion e avek so tradiksion. Alor, ou servi sa liv la, inshallah, pou ed ou, pou ki ou aprann bann azkar avan bann kiksoz e apre bann kiksoz, e kouma nou trouve, li tre inportan, hein. E neglizans ladan, li kapav kout ou bien ser. Alor, akoz sa ki ou fer sa zefor la, ou aprann sa bann azkar la, nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou tou kont tou bann lemal, e ki Allah Rabbul Alamin, li kontign donn nou sa kouraz, sa pasians pou nou aprann konsernan so din, e ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou pratik so din, kouma li finn oule dapre prinsip de so profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah Rabbul Alamin, li pardonn nou, li eskiz nou pou tou bann mankman ki nou ena. أقول قولي هذا، وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.